Laithangna 24/11/2023 Shalmari Shangrong Salo Khwai Ampra Akra Kami Munda Bosini Takurushan Debormani Bihi Shalma Deborma BC 23 Mobile by Kubuni Borok by text Clay Tongmana Nogi Bus Haisazagi Angi Shungi Wala Lemano Tino Laithangna Fas Halo Rushan Debormani Bihi Shalma Deborma Busa Khoroksa Umor Bishi Thamte Busaina Kibui Dogni Onkori Thangmani Hati Barsa Kaka Nok ni borok naitugui naituk laibo malaya angmani bai tini kok toma thumnai rokno ringi ma saklaikya bukhuk salma debormani buma bukra jaktei busaisong noga kipili phaine ni bagai tei luku rokno bo kobokha jesa thayo phano nugui tongkha hanki phun khlai sahona bagai luku rokno kobokha salma debormani busa sarai umor bisitham belai khairak susu ungjak bumano naitugui khatangjagi tongwa bai nukhuni borok tabu wana laijak maya angi malang salaijak Jini mane emini khaido gothana do bisi gunugul khaido kere busu bandino khai kisa gunugulung laikha chara becharai ga gunugulung laikha abo gunugul mane u phuno angba abo hairasa sana ko dorungya phuno tam bo phaya WhatsApp de hinta ma phayang ge besarong rikapu rika hangkai aro nugu rikapu SMS thanglai mani ngai thanglai manu ka besar ke jol ja ura uri bulai ma do bulai man nu kya khwa dino khai do ngai besar raba bote thumna thanga ngai ko thanga an besar je bo an ba ham jata thanga ngai mang ai ko thang phagena kana ang ba ti bo bok phanyani gang hinga ma tong no sarong sa saka ba athai bari wo ma song para wo ni sata gatin chaga hangkanyo ngai no sarong no sa saka ba ma tong ko sali ang ma Tanani in chow, go dog of Pajikana, and side of a tan Bahamjuno. God, Tangani, Robuang was Haimia, Amtikahini, Gay Jerai Tanga, Sarigo, Duan Malnahana, Tanga Gai, Arabokicha, Gunugulung like a po, Box like a bo, Tam like a bokai, Gay Mobusun Bopi Peka, Bopati Pekata, Bopati Pemen Pore, Ganuko, Sarigo kind of Samaja, no Sherabo Dukaya, no Duna Peka. Duna Packet, the Shaboro. Hai wala lai chau kata wala lai khai ko phun bokok sika ngitan dino kha kaham kurung borok turu pasano bo sare bokrok saja tama bo bokrok tuira boi akoi bithirok sari boi khaja kain thangtang ka bo phaka sangu ta mom jara ke tini tuku tongsa ka pasan ba be bengo thangai rango thangna po nang ka sai tong khata bokra no ga tuku mo che thaga ko samai je ko tong sino go adino ngi bo sare ba lama malai ako nyo tunri kha Bono bianggo tunia ko rikangkai bu saro ang dungan malna phagena oron tongdi ni kalang thagangkai desa phagi na kemane nugyapu nugyangkai chamaje bai chamaje to sinogo le chamaje mo talang thaga hindi nogo tunia ko ma khala ke hangkai apte gothanang tamaga samia nong di dono ko ka thingno kono chalang sun khe jing samia bo biang no ko thaga biang bo tamung kha amba nyang lukurong no ko bogo an busuga sak chikon tia no dukunang 사람들 까불 보통 엄마 때 엄마 내가 이거 뭐 마사노고 저렇게 딘 보소 무슨 마사노 이게 다고 따모 나이가 많이 기필 팔돈 정 아니 진야고 야고 섭팔돈 네 다코로는 보고로는 만에서 한 마리 찬다 제 작품 녹돈 제 작품은 말라톤 제콘 버폰 녹돈 앞에 있는 정 고봉마제 산농노 네 너렇게 선대로 써서 선대호가 군자가 그래 신들이 이너로 하나라고 쓰잖아 거러고 뭐 타나 보자노 가서 보통 타가 지니 이거 타나가이 이거 걸레 보러 아 걸레 보는 바데 그냥요 정노 따샤로 호가 이거 뭐 봐요 부르니 저도 수 뱅니 그러니까 부르니 그러니까 뭐대 자가 타니 내 정노로 호가 알아보 가기야 알아보러 호가 알아보 탕가 알아 탕해야 거정 팔래기야 따샤로 탕가 로반디노 탕게하고 아브록 사고 땀 희나네 아 다진 사만은 빌로니야고 아인고 타니 희네 사이로 허가 탈라게 시아레로 나머지 못한 거 안카이 무슨로 두이 너고 파게 무슨로 두이 너고 파야 고을 동 파게 뭐라로 허사 응것이 사풍 응것이 다 인디노 아따 놓자고 도스타고 속파게 아 자가 공는 내고 그래 말아야 분덕도야나 푼게 초여마 망시 소요 마망시 폰kai nang banyi ko mo busung bagai saro ko lili lalang khe tong bo
걸어 가냐 무슨 만자고 옆에 바다로고 아지나는 거 망고나로 한가 하고 해도 앞으로 가야 앞으로 삶이야 탕분 앞으로 삶이야 하다 장 탓해야 그 따다 그래 이미야 삶이야 좀막 너. 안 바가 양 있고 루고롱 너 저도 너너 만에 아니 바함 중노 이제 꼰자간 한가이 가리 파이프 액톤 말라이케 다고 보고로 너 저도 나름다 배박 지는 너 뭐 남바로 kun phải hợp tu 차라딘 누구 코스터 ăn bữa sau thì tiếp tục phải nhận là gì nhưng cái tâm của ăn bữa sau nó nó mau cả mình uống kia sao 모카이 아크라바리 문다 부스티 진 모카이 컵자고 진모 꼴람ปูbữa sau thì anh chính xác hay chọn là gì học bông cabu 차로보 nó 코스카요 matang kia matang kia An bumuru sonde berma cái nâng tao tâm này như bị chúng ta rồi ang tagan bising no kipil paitung hin ra thì nó lại mà có được cái lấy thế có khai tao lại bu lại tok le bulang ya kompai simisi ini bihik jadi nak kemau amuni sekarang tam lagi kita sekang khai phone simi kija sms thumano kija joli ma hai kata mana buat yo Facebook SMS semua tek kubuni borok bay ni atinta tek bumi borok bai cái sekarang roken ini mana jana tu jana kare ati jana rokhin nugya Facebook to kamu mau borok bay sini jah bay pun itu khai mano ada bah khai mano itu kami yang tanggap dia cái kamu mau borok to apa cái bukan itu aja kalian hisap pun khai kamu mano có cái đâu nâng tam này nên bị beri na đâu nâng ang tabo kipil paidin hino biang này tu khana na tu kha hasal no bilonia rogo cái đâu nên chơi bao cái tam cái này rồi có sao ang tak an charan bagino kipil paidin asuk chare chiguntia ba ki khibi kalang thanga bos nó khana chơi 3 bosor cái nó kajak mana cái bos kajang ma hojung 2017 kajang cái kajak mana ya kalau anak pun problem tu iya mo khebe ko ekdin bising ose first time je log ne nokari thangmane mau ki khaya gai lukurobla so salam to ta nang lukurong nang abono ja japan nu ka kai brinon ja ka pano nang ne oro bol khlaya kai sarna bagai ini brinim salma deborma gai nomo kami akrabari munda bosti brini kami athai bari Norokni bukung khunjute totrani bemar bai tekto manjakda hunke leria kari dati phai naijak phai baidi norokni amsaini mohana medical clinic and diagnostic center orowo tongo bukung khunjute totrani amjoknai kurungkuk specialist Dr. Rakesh Tripura bokhoroksa MS ENT specialist chini orowo morokni machine bai amjogi naijaku abono karibo amjogi naijago bukung khunjute totrani dal bidal bemani jungjal rok bukungte hama hori maya angmani khunjudu rok mani thyroid totra phuliwi roban mani matric cancer ungjak bemar rokno belai kahamke saktharei amjogi naiphayo kokti sal brum no khwai mohana medical clinic